Keerella assinoonni ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo Ameleworqu Risote ledonke keeshshe. Itophiyaho nooha turizimete kaayyo horonsi'ratenni miinjaho noose qeecha lossa hasiissannota xawinsi. Itophiyu pireesete uurrinsha Itophiyu daafira yaanno uminni qixxaawino footote leellishonna hasaawu battala harinsoonni. Ledote odoora Yisaaq Fiqru. Itophiyu pireesete uurrinsha jajjabba quchummara Itophiyu daafira yaanno uminni addi addi hajubba aana hasaawu battala qixxeessitanna Hawaasi quchumiti shoolkite. Tennerano turizime gutu lophonkera yaanno uminni Itophiyaho noosita turizimete kaayyonna guffa laiseno hasaawa assinonni. Hasaawa massaginohu Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaantichi Kalaa Desti Ledamohu coyi'rino garinni, Itophiyu sayissinote kumma dirra dhaggenni eaafulcho xaaddannase sa'urono qansootise sharronni ubbukkinni qeellete widira soorrantanna hee'noommo, kunino sufamannoho yaanno. ፈተናዎች አሁንም አሉ፣ ድሎችም አሉ፣ ተስፋዎችም አሉ። በፈተናዎች የምንደነቃቀፍ ተደነቃቅፈን የምንወድቅ ህዝቦችና አገር አይደለንም። ፈተናዎችን እየተጋፈጥን ፈተናዎችን ወደ ድል እየቀየርን ወደ ድልነት እየቀየርን ወደፊት እንገሰግሳለን። Sidaamuno roorenkanni Hawaasi quchumi turizimete mereersha ikkasi bikkinni turizimete tuqishsha latisatenna roore goshooshannoha assate loonsanni no yiino. ሀገራችን በለውጡ ሂደት ኢትዮጵያን ለማበልጸግ ከቀየሰቻቸው የእድገት ሞተሮች ብለን ከለየናቸው አንኳር ጉዳዮች ውስጥ የቱሪዝም አገልግሎትን ሐዋሳ አካባቢ ጉልህ ያደርገዋል ማለት ነው። Barraho turizime sufantino lophora yaanno uminni borro shiqishshinoti IFEDRI turizimete ministeritte Ambaasaadder Naasiise Caaliti ise widoonni, Tonaa lamalki sanira Awuroppu mootoollete maate haarore hasi'rate millimillonni hanaffino gede kullanniti turizime Itophiyahono tonaa honsu leyawo qarqartonni hanaffe uurrinshate widira soorrante techo geeshsha loossanni noota kayissanno. መንግስት ትልቅ ኢንቨስትመንቶች በዛ ጊዜ የሆቴል ቼኖች፣ የአየር መንገድ ማስፋፊያዎች፣ የተለያዩ ኤርፖርቶች የመሳሰሉት ግንባታዎች የተጀመሩት እንግዲህ ወደ 1960ዎቹ ነው። ከዛም በመቀጠል ወደ 1970ዎቹም የአምስት ዓመት የቱሪዝም ልማት እቅድ እያለ እያለ በ2009 የመጀመሪያ የቱሪዝም ፖሊሲ እንዲሁም በ2005 የ Ministry of Culture and Tourism የሚለው ተቋቁሞ እንግዲህ እንዲህ እያለ በሂደት አሁን ያለንበት ደረጃ ደርሷል ማለት ነው። Tenne yannara handaara woyyeessate loonsanni hee'noonni yitinoti Ambaasaadderitte, tonnu diri mixo giddo turizime GDPte qeechase leddanno gede hattono gobbara sonkanni owaantenni xibbuunni sajjoo anga qeecha amaddanno gede diru giddo lamala miiliyoone daa''ataano goshooshshe lemina sase biiliyoone Ameeriku doolaare gamba assate mixi'noonnino yitanno. Turizimete handaarira bobbakkino bissano halamanna illachiisha hasiissannoreetino yitanno. በዘርፉ ያሉትን የህግ ማዕቀፎች፣ ፖሊሲዎች ማሻሻል፣ ስትራቴጂዎችን ነድፎ መንቀሳቀስ ይጠይቃል። ሌሎችንም ባለድርሻ አካላት ማስተባበርና መደገፍን እንደ የቤት ስራ ይዞ መንቀሳቀስ ይኖርበታል። የግሉ ዘርፍ ደግሞ በግሉ ዘርፍ እንግዲህ መዳረሻውን ማልማት ብቻ ሳይሆን የማስተዋወቅ ስራውንም አብሮ የመስራት እንዲሁም የሰርቪስ የአገልግሎት ጥራትን የመጠበቅ ዘርፉን በተለያየ መልኩ መደገፍ ይጠበቅበታል። Ministeritte barraho wole widoonni dubbu lubbuwa agarooshshi xaano hasi'nanni bikkinni iillinokkitanna roorenkanni baattote horoonshi mixo hooga qarqaru agarooshshi ledo xaadinokki investimentenna lopho mitiimmateno yinonni. Budu turizimeno mitto turizimete handaara ikkiturono illachinshoonnikki kayinni manchu beetti baalunku heeshsho ledo xaaddanno haaddo ikkase bikkinni baalu beeqqo xa'mitannota ikkaseno barraho kayinsoonni. Hasaawahono turizimete handaarira bobbakkino dureeyyenna hattono hajo la'annonsari odeessaano, artistootu, massagaanonna ogeeyye beeqqitinoha ikkanna Itophiyu hiikkiinni hiikkira yitanno footote leellisho hattono IFEDRI Xaphoomu Ministerichi Dookter Abiyyihunni borreessamino Haruma yaanno maxaafichono Sidaamu Afiira tirroonniha maassiinsoonni. Daga kayissannota latishshunna danchu gashshooti xa'mubba illacha tunge loonse tira hasiissannota qoqqowu amaale mini egensiisi. Amaalete mini quchummanna xintu latishshi hajubbano baajetete womaashshunna mootimmate jiro qorqorshi hajubba uurrinshu komite Hawaasi quchumi teessaano ledo dagate hasaawa assitino. Sisaay Kabbede. Sidaamu Qoqqowi Amaale Mini Quchumunna Xintu Latishshinna Bejetete, Womaashshunna Mootimmate Jiro Qorqorshi Hajubba Handaarra Uurrinshu Komitubba Hawaasi Quchumira dagate hasaawa assitino. Battalate quchumu gashshooti sa'u tonaamitte agannara loosantino konistiraakshiinetenna minnate latishshi biddishshi Eote biilloonyi sinu borro mininna investimeentete borro mini rippoorte shiqqino. Shiqqino rippoorte kaima assatenni baalante sinu quchummanni beeqqitino dagate riqiwamaano kaajjado midaadonna aantetenni illacha tunge loonsara hasiissanno latishshunna danchu gashshooti hajubba kayissino. Tuulate kifile katamira sinu quchumi giddo heedhuna tini qabale qaccetella heedhuna baddalantaata la''aasehu ayeti? Tumbaho monopolete muli barra Nayilu sigaara xaanxara maashine qansanni hee'noonni. Katamu mereerooti noohu. Tenne maashinete udulle bashsho Tumbaho monopole Addis Ababa larte hadhanno. Xa kayi maashine qansanni hee'noonni katamu mereero. Minaalbaati usurranni maashinete binnaanyi tini akkawaawete mannira kalaqqaori heedhakka? Tullonna Fincaawu katamaho muleeti noohu. Caabbicho dambete diafi'rino. Eote widoonnino loosamanni noori lowo geeshsha danchareeti loosamannohu muli yanna kawa. Ikko kayinnina wona eote halaafichi yii gede mooru no. Quchumu gashshooti eote biilloonyi sinu borro mini sooreessi kalaa Demisse Saatohu handaaraho leellanno moora hunate illacha tunge loonsanni hee'noonnita kule, hidhanna hirate amuraatino darrasanyunni calla ikkanno assate daga qoteho uurritara xa'mino. Mooru ledo amadaminohunni begille mooraho nayra indiwate begille loosoommo bayicho baalanka. Tewono demmo sekterenkera kominno kaa'lankera gabba'aahu eote ogeeyye baala mooraano dikkitino. Lekkate caammu bowanna kaalse qayyadha hoggaari no. Abzaanyu rooru diyaate. Neetiworkete teteqqaame ikkite mitiimma kalaqqaati quchumu giddo wossanantinoreeti. Badate looso loonsanni hee'noommo. Minu kainte gede bayicho soorra calla mafte dikkitanno. Bayicho soorrinoommohu minaamanna minaanni xaadino yineenna callaati. Taje addaraajja'ne higgete xa'mine iso calla ikkikki mooru xaraxxarriro shorrinanni yawo higge wona mine ka'a gede. Hakkeeshshi geya irmijja adhate tsinu aqwaame noonketa amandironna mannuno koye noo amaalete minino, qoqqowu amaale minino, quchuminke giddo heedhaa teessaano baala kaa'lantunkero higgete roorrimma ayirrisiisate ninke doo mudhine ka'noommoho yinayita amandinkero danchaho. Macarrashaho kayisa hasi'reemmohu kataminketa eo lossineemmo yinummoro hidhanna hiramanke darrasanyu calla ikka hasiissanno. Ajishe darrasanya mureyoha xibbee kume qaxxa'nanni yaa awaajju ikke. Isi asfatsammeemmo ninke. Darrasanya aa giwiyoha kayinni uunokki darrasanyi kiironni ontaa kume qaxxa'nannita wona riippoorte shiqishanna la'inoyi. Hawaasi quchumi layinki kantiibinna konistiraakshiinetenna minnate latishshi biddishshi sooreessi kalaa Milkiyaasi Bettirehu daga kayissanno xa'mo baala aantetenni balaxo uyine loonsannita ikkase huwachishino. Xeonkere aantete illacha tuge hara hasiissaonkere kulteonke. Hiitte akkawaawera mayi qarri no yitaata hala'ladu kayissinohura adhine aantete loosonke woyyaawino garinni harisate lowo kaa'looshshe ikkitanno yitaati heedhaae. Daganke ledo mittee halamme loonsummoro konne quchuma woyyaawinoha iillinsheemmo. Qoqqowu amaale mini quchumunna xintu latishsha jubba uurrinshu komite massagaanchi kalaa Girmi Gimbohu daga kayissannota mitte mittenta hajo xinqe loose dawara hasiissannota buuxisino. Daga uytinonke hajo hadara noonke aqime baalate la'noommokkire bedifret ነው የምንናገረው ga'ano ikkiro ግባቴ assine ka'aaricho nooreetiyo dinooreeti yine fattanshe ka'aare maastawosha amande loonsiro danchaho yitawo hassaabeetilla nooetina minu xaqaame ninkerano aantete irkonna harunso assineemmorira xaqqantaanke pointeeti kayisinohu. Gashshootuno maastawosha amade indegena lae kae gateyori maati yee towaxxawo gede injitawo hedo ka'ino daafo, Amaalete mini bejetete, womaashshunna mootimmate jajji gashshooti uurrinshu komite massagaanchi kalaa Eeliyaasi Xiirohu, xaaddanni nooti latishshunna danchu gashshooti mitiimmubba daganna gashshootu halame looseenna tidhantara hasiissannota coyi'rino. Hawaasi katami affininte gede umisi eonni galanno bejete diafi'rino katamaati. Kuni katami eo gamba asse yineemmo caabbichono, yineemmo doogono, yineemmo hospitaaleno tenne saanteeti haa'ne milli assine hibiretesebe teteqqami assineemmo doogo harate wo'naallannihu. Koyera kune yinummonte gede gashshootu maazzagaajju minino, eote borro minino. Assa hasiisawo asse likke hare gawe gamba assinanni doogo iima tarabaarraba hasiisawo. Qaaqquullu aana iillitannota garimale miico ittisatenna qoossonsa agarsiisate halamaano bissa qeechansa garunni fula hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Meentu, Wedellunna Dagoomitte Hajo Biiro xawissu. Biiro Afriku deerrinni sajjiina layinki gobboomu deerrinni sajjiina mitikki yannara ayirrinsanni qaaqquullu barri ayyaana hajo la'annonsa bissa ledo ayirrissino. Odoo qixxeessinohu Teshaale Tunnishoho aananno garinni shiqishanno. Afriku deerrinni sajjiina layinki gobboomu deerrinni sajjiina mitikki yannara qaaqquulleho iillitanno saytama mitteenni gargarro yaanno uminni konne barra ayirrinsi yannara qaaqquullu qoosso agarsiinse suuqunnino ikkiro horaameessimmansa buuxisiisa hasiissannota xawissinoti Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Meentu Wedellunna Dagoomu Biiro Layinki Sooreette Dukko Fitsumi Balayneti coyidhino. Sajjiina mitikki yannara ayirrinsanni hee'noommohu Afriku qaaqquullu ba'aalera konni dirinni niqinnaaqete ajenda assine ka'ne maati loosa hasiissanno yitaanketa giwe tungeeti loonsanni hee'noommohu. Umihunni qaaqquullu aana iillanno bushu rosichi assooshshe dagate giddo niqinnaaqe kalanqeenna daga baala qaaqquullu loosi ane loosooti yaatenni loosa hasiissanno gede, daga hala'laduyi ginizaawe cu'mite qaaqquulleho uurra hasiissanno gede, qaaqquullu mabtenna deennetensa buuxantanno gedeno daga baalanti qaaqquullu coye qaaqquullu mabtenna deeninnete ajishshe daga la'aokki gede jawa niqinnaaqe tunge loonseemmo gede giwe tungeeti loonsayi hee'noommohu. Afriku qaaqquullu barra korkaata assatenni qaaqquullu aana iillitanno garimale gawajjonni gatinse ga'a gobbate riqiwamaano ikkansanni lossinanninna amandanninsa amanyooti qinaawinohanna qoossonsa agarsiisinoha ikka hasiissanno yite buuxissinoti kayinni qoqqowoho meentu, wedellunna dagoomu hajo biiro sooreette dukko Immebeeti Isaayaasite. Kuni ayyaani diru dirunni ayirrisamanni gobbankennino sajjiina mittikki doyichooti ayirrinsanni hee'noonnihu. Ayirrinseemmo woyte kayinni qaaqquulle hendanniiti ayirrinseemmohu. Qaaqquulleho yaa mayyaate? Qaaqquullu ga'a gobba riqiwannoreeti. Qaaqquulle xa amande ka'neenti lossineemmo lossonna xa uyneemmonsa ayirrinyi, xa uyneemmonsa illachi ga'a gobba ragunni adhite ka'eenti lossitaa gede masarate tugaho yaate. Konnira qaaqquulleho assineemmo assooti qaaqquulluyita qoossonsa agarsiinse keeraanchimmansano agarsiinse wo'munku halamatenni qaaqquulle ikkitino daafira calla ikkikki techo qaaqquulle ikkite heedhe loossannonna lophitaa lopho umisenni umise kaima afidhinota ikkitino daafo techo qaaqquulli ga'ara wedella ikkite hakkiinni aante ka'eentinni gobba riqibbaare ikkitino daafira insara tungeemmo illachi, insara qoossonsa agarsiinseemmo gari, keeraanchimmansa agarsiinseemmori ninke amuwansa, annuwansa, roduuwansa ikkinoommo daafira qaaqquullu aana iillitanno siyatama uurrinso. Qaaqquullu qoosso agarsate qaaqquullu paarlaama kaajjishatenninna aanteteno qaaqquulleho iillitanno mitiimma gargarate Sidaamu qoqqowu deerrinni jawa looso loonsoonniha ikkirono aanteteno qaaqquullu aana noo mitiimma lende tiratenninna qoossonsa agarsate looso baalanti halamaano bissa mixidhe loosa hasiissannotano insano uminsa qeecha fultannota insano uminsa qeecha fulate qixxaabbinota hasaawu beeqqaano hedonsa uytino. Qaaqquullu rosi aana hiittoo roso hiittoo roso rossanni nooro rosu isilanchimma aana lamalanna lewu diri albaanni minalbaati gobbanke giddo nooha poletiku assaraare la'neemmoha ikkiro lowo rossino qaaqquulli woyim ደግሞ rossino gosa hooggaha ikkiro gobbate aana iillinshanni iillitanno gawajjo mageeshshaatiro dambete la'nanni hee'noommo. Konni daafira rosu islanchimma aana qaaqquullu roso hiittoo rossanni no, jammarte ka'e roso rosse guddanno qaaqquulli hiittooti? Mittu qaaqqi roso rosiha ikkiro gobbate woyim ደግሞ የሀገር ፍቅር yineemmo simmeete giddosi heedhanno daafo rosu aana dambete illacha tunge loonsummoha ikkiro qaaqquullu aana iillitanno gawajjo hoola dandiinanni. Techo qaaqquulli ga'a wedella insaati. Techo qaaqquulli ga'a annuwu insaati. Techo qaaqquulli ga'a amuwu insaati. Techo qaaqquulliti qaaqquulle ikkeetilla baalu lophayi lophayilla ha'rannohuna hattee daafo qaaqquulle dambete balanxe seekkine amandi yaa insa gobba ganabba'anno ikkitanno injila didiiggannoreeti. Hattee kaehunni qaaqquulleho dambete sokka uynanni dambete tamaarsiinsanni lossa hasiissaanke yeemma. Baaledirsha akaaleeti yineemmoti baalu loossaari hiikko gatinke yitaaha Tini baaledirsha akaalaate mittee halante loossaa loosi hala'ladu loosi gatino yitaati no. Rosu taqwaame widira ha'nummoro rosu taqwaame rosu mine daanno qaaqqi roso garuyi afi're rosoho michu ikkino huneeta kalanqeennasi rosu minii fulaakki assa. Ollaaho la'neemmo woyte eelii bobbohayi quchummaati qaaqquullu xa fultayi no. Hakko noore soorro dabbino. Olluunni quchummate daye bobbohaa qaaqquulli rosu minira higaa gede assate looso loosa hasiissaanke. Barrahono qaaqquullunna amuwu aana garimale iillitanno miicora qeechansa fultino halamaano bissara addi addi afanshu woraqatanna boowe baraasatenni amanyootu jeefamino. Sixu badalate laalchinsa aana jawa gawajjo iillishanni noota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Hawaasinna Bilaatte Gaangaawi woraddara baatto loosidhe galtinori coyidhu. Lamente woraddara daga uminsa assitanno gargarooshshi ledote kemikaale kiifatenni gargarooshshu looso loonsanni hee'noonnita lamente woradda Irshunna Kalaqamu Jiro Borro Minna xawissino. Akaalu Xilahun. Hawaasi Gaangaawi Woradi Jaarra Qaraaro olliinna Bilaatte Gaangaawi Woradi Haliilo Badallichu olliira baatto loosidhe galtinnori xeenu anjenni iillitanni afantanno gawajjo ledote sixu ube loosidhinno badalate laalcho gawajjanni afamannota coyidhino. Kuni sixu gargarra hee'neenna xagichono kiinfayi hee'neenna aanaho wirro dagaagamanni xeenu anje kaehunni wirro dagaagamanni uwanna uwanna daroteno gangannayi hakkoye qolle angateno shinayi lekkate kakkandayi maasu giddo fullummokki tenne hee'neennaati kuyi darajiraati xa daye kaentinni xaano wirro itate geeshsha iillewo. Wixi'noommo badalara jawa gawajjooti iillite noonkehu. Kuni albano uwanni xa badala shiinqare naggitu badalanni roorima gedensiinse winxoyi badala mura shakki assanniiti leellanni noohu. Tennera tasaattanfe olluunni mimmitinke ledo halamme barra janne giggishinummota hashsha wirre gidde quruuxanni tenne gawajjo leellishaa noonke. Gimboote mittunni wixoon badala qalameta abbe mangiste uuteenna abbe wixoon badalara noo gede amadi. Mitilete hare togo hariro togo galagalcho higa mare uurre daa''atummo gedensoonni fulle buna massi'nara agginanni yeemmotenni fushshoommo. Hooge togo asse giggishanni angate giggishanna koe shiie yaanni hoodete sammi yaranna shoommo. Bero shuummora xa soodo fuleemmote galagalcho wo'me hattee badala. Maatensa wolqa horonsidhe da'muulla shaatenna giggishshate ledote kemikaale kiifforono wirro uwanni laalcho horote gobbaanni assanni afamannota xawissinno. Kemikaale kiinfanni uduunni hoongino lowo mitiimma ikkinnota baatto loosidhe galtinnori coyidhino. Xa tenne xagichu dayinonkehura mittu marci dayino. Mittu marci ayera ikka yineenna marca woxinkenniiti kaffa'ne gansiisi'noommohu. Hattoo antsaare ka'noonni marcu dino yitaa woyiti marcu heeraa wote xagichu hoogaho. Xa xagicho hoonge suuqeteno hidhine balaxine ga'no kayilaande xullo xullo shiima shiimate fushshine yineemmo torre hakko lammamme hee'noommo xa. Uuyyenke wo kaote xagicho baa'ne badhenkera kiifi'neemmona uuyyenke. Xa kune kiiffano nafi ise ninkera mayilla kiifara sammitino yumote dirinamoraati itteyo. Mayi baddino yesinke ninke badhete baa'ne ga'neemmona. Qarru qarra roorehona tenne shiimmaadda badala kiifa agurtine ki'ne lowiddannati mayira hadhinanni yeemmota lowota taaggalama cooro. Xa tini badala ise naxate koye la'niha ikkiro ise hiitto cooraanomoro ille'ne marte la'ono badala ittinanniri baqqi dinonke. Bilaatte Gaangaawi Woradi Irshunna Kalaqamu Jiro Borro Mini Sooreessi Kalaa Laammiso Deerramohunna Hawaasi Gaangaawi Woradi Irshunna Kalaqamu Jiro Borro Mini Layinki Sooreessi Kalaa Merreqe Tunsiisihu Sixu batinye olluubbara haammata hektaare baatto aana loonsoonni laalcho gawajjanni leellannota kulte, gargarate looso daga beeqqisiisate ledote kemikaale kiifatenni tirate looso loonsanni hee'noonnita xawissinno. Da'muulchu sixaho yinanni da'muulchinna Mittu Fool Armi Wormete yinanni da'muulchi xaa yannara woradinke gede uweeti leellaahu. Tonne olluubbara xaa yannara kuni da'muulchi uweeti leellaahu. Lee olluubbara sixu, shoole olluubbara kayinni kuni Fool Armi Wormete yinanni da'muulchi badalate goonqiichi giddo e''e ofolle badala itaahu kuni uweeti leellaahuna tini mitiimma xaa yannara wona kulummo olluubbara leelteeti afantaahu. Konne kayinni lamu daninniiti gargarranni hee'noommohu. Umihunni tenne da'muulchu kuni lamunku dani da'muulchi afantu olluubbara daganke tenne hedo jawa cu'mite ka'eentinni konni da'muulchi aana jawa sharro assite ka'eentinni badalate aana leeltanni noo jaddo gargarate loossanno gede hala'ladunniiti loonsanni hee'noommohu. Wole kayinni dandaaminke likkenni mootimmate widoonni shiqinshe kemikaaletennino gargarooshshu loosooti loonsanni hee'noommohu. Jawa mitiimmaati xa tee badala aana gaxxante noonketi. Wona yuummote tee tonne kume lame xibbe leyina lamala hektaare ikkitawo tootaale. Hattee giddo xa lamu da'muulchinniiti beteley duurante amaddinohu. Umihunni mittu Afrika Arm worm yinannihu isooti woy sixaho yineemmo ninke garinni sixa yinanni da'muulchi amadantino. Mitte qoltenni American fall arm worm yinannihu ye American mexxe temchi yinannihu. Tini amadantinoti wona baatto giddonni mitto kume mitto xibbe lamalayina onte bixxille onte hektaare ikkitaati sixu amadantino. Bilaatte Gaangaawi Woradi Qaru Gashshaanchi Kalaa Toomaasi Anaatohunna Hawaasi Gaangaawi Woradi Qaru Gashshaanchi Kalaa Tesfaye Doorihu Sidaamu Televizhiinera uytinno hedonni gawajjo ajishate loonsanni hee'noonni yite kiinfanni uduunni anje noota kulte tenne mitiimma tirate loonsanni hee'noonni dagano deantukkinni laalcho ba'nete gatisate wolqansa horonsidhe gargara hasiissannota huwachishshinno. Mootumma dagge woy mootummate ogeeyye dagge xagicho gante hooltanke agarate gedeeri no. Tini digaraho. Xa hee'noommo deerrinni heeshshote muxximma lexxita lexxita hadhanno. Tenne hoola dandiinannihu laalchonna laalchimma lossinirooti. Laalchonna laalchimma lossinannihu kayinni mule mule fulle loosi'noyi jajja la'a dandiinirooti. Hakkuyi garinni la'ate akkawaawirano gatto noohaati lawaahu. Mootumma calla dagge rakke xagga gante hooltanke yaantenni meessi assinayireno assa hasiissanno. Daga maasate towaaxxa hasiissanno. Soodo sooddaa kiiro towaaxxa hasiissanno. Magali hiitto gali jajji'ya yitaata towaaxxa hasiissanno. Towaatte qarra affu gedensoonniiti mootimmate ku'litannohu. Kuni mikkihunni daga loossanno loosooti. Layinkihunni kemikaale mootimma shiqishshanno ikkiro kiinfanni uduunnicho mite afi'reehu woxuyi hidhe shiqishara noosi. Hoogehu argireno ikko kira kaffaleno ikko shiqishira hasiissaasi. Mootimmano kaa'la hasiissanno. Jeefamanni noohu baajetete dirira loosante jeeffinokki latishshu loossa aana aantanno yannara baxxino illacha tunge loonsannita Daarrate Woradi Gashshooti egensiisi. Woradu amaale mini ontikki doyicho honsikki loosu diri sayikki uurrinshu songo harisino. Kaasi Jombolihura ledote odoo noosi. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Berrihun Baraasihu amaalete minira shiqishino honsu agani loosu jeefishshi riippoortenni, woradaho latishshunna danchu gashshooti ragaanni assinoonni millimmonni albinni woyyaawino guma maareekkisiisa dandiinoonnita xawisino. Badheessu loossa jeefo lainohunni badheessa sajjoo lame kumenna tonaa shoole maarote diri geeshsha baattote mixo lame kume lame xibbenna mitte hektaare ikkitanna jeefo wixantino baatto shoole xibbenna tonaa sette hektaare ikkitanno. Rosu borro mini widoonni loosantino loossa rosu base injeessanna rosu uduunne wonshate widoonni haaroo rosu mine rosaanote kifile mixo tonaa lame amande sette jeefinsoyi barcuma lame kume mitto xibbe lamalayina sette loosate hende mitto kume sajjiina sette hirre wonshinoyi. Woradaho fayyimmate agarooshshinna wedellaho loosu kaayyo kalaqo handaarubbannino naandanni gumi leellinota woradunnihu qaru gashshaanchi buuxisino. Fayyimmate woowe lainohunni lemiina shoolunku olliira baatooshshu miila kalaqate tonaa lee kume sase xibbenna ontayina sase ikkanna baatooshshiweelo miila lame kume lame xibbe leyina honse xaphooma tonaa sette kume lee xibbenna lemiina lame lameho. Manufakcheringete handaari widoonni diru giddo industirete paarke soyate sase xibbe seenne sase xibbe seenne sonkeemmo yine hedo amande tonaa shoole seenne calla soya dandiinoyi. Woradu amaale minihu qaru songaafichi kalaa Mitikku Dangamoonu isi widoonni, amaalete mini sa'u honsente aganara jeefisaano bissa harunsatenna irkisate looso uurrinshu komite ragaanni loosanni keeshshinota huwachishino. Daarrate Woradi Amaalete Mini xaa geeshsha loosanni noo loosinnino ikko amaalete mininnino kaajjado looso loonsanni xaa geeshsha iillinoommoti woradu deerriino. Amaalete mini miilla battalate assitino hasaawinnino xaa geeshsha loonsoonni loosinni soorro dagginoha ikkirono xaano sae sae mommoddannori mucci yiinokkita coyidhino. Shigashshote kayise Baddeessi Rosi Mini geeshsha noo doogo anna hoogge no. Anna hoogge noota tenne xa lemissaale ilaancho dancha gede iske Baddeessi fule geeshsha Angalacaanchote geeshsha fule abbaho ambulaansetena koye mereeroho dadille fulara didanda. Konne ikkino daafo hakko shiima baycho baalaabteno astabaabbarriro agelgilooteno astabaabbarriro loonsayi hayyo kalanqiro. Ko way daga xaqqa'mitaa heedheennanni agaraaha annimma hoogatenni care tungoonni doogora du'name imaa fule sammi haranna mannu nafarihu la'anna xa ninke akkaliidi dangeemmote qarrammeeti sa'ne. Federaalete sonkoyi manni daggiyo doogga hadhe la'e hawarro geerra no akkawaawete katamu mannano gamba assite hasaawisse doogo ko'e hendummo gara dikkiyo kawiichira dangummote xa'mo'ne xa'mote dawaro qolleemmo'ne yitaata geerru maassireenna atte maasso adhite hadhiyo qaxxalte tonaa ontete loosu giddora e'nanni wote loosantawote tenneeto dhaamminke dhaansi giddo mitto ikkihonira dooggate amadisiise mashalaqqe yaateeti. Wayi ledo amadisiisantiyota wayi woradinke gede wayi aana anje no, katamahono gaxarete no. Katamaho qawaado jammarroommo wayi no, xibbenna tonaa shoole miiliyeene jammarroyi wayi no. Zirgaatu loosi tafaaxxane ha'raano qaxxalewa yanna geya goofa yine agarreemmo. Woradaho caabbichu wolqa anjenna ga'labbote loosi kaajja hooga hattono hakimete minnara xagichu anjenna wolootta xe'ne albillittete taala hasiissannore ikkasino xawissino. Tenne albaa maabiraate daggao'ne Santichu katama yineenna lowo geeshsha daggeno la'anna guwinyite assitanna lowo geeshshaati agadhinoommohu. Dagano agadhitino lowo geeshshaatina dagge la'u ikkinnina dagateno duduwu iilli ikkinnina techo barri geeshsha tegibaare ikkinoricho mittoricho la'a hoongoommo daafira tinino ninke sigaatete giddo eessitunkena hatti hajono hiikkiicho marte gattu? Caabbichu ledo amadisiisante lame xa'mo ka'ino. Ka'inote caabbicho jammarre hee'noommoti Qumaaxo xeena xaawi ledo amadisiinse jammarroommo caabbichu xinaateno digooffino, mule gooffa yineeti agarreemmohu. Ise gobbaanni wona kayinsiti Caangitoo, Qoraatte, Oddoolaoo caabbichu xa'mo abbitinota ale qolle sonkoommoti millaashe higgaa yine agarreemmoti no. Tara agarte higgawo millaasheeti ikkitahu. Amaalete mini jeefoteno woradaho babbaxxitino borro minnara mootoonsinoonni loosu sooreeyye mootummano kaajjishino. Dagoomunniha latishshunna danchu gashshooti qarra tirate halamme loosa hasiissannota Lokka Abbaayyu Woradi Amaale Mini egensiisi. Amaalete mini shoolki doyicho lemiina layikki uurrinshu songo harisa honsu agani loosu gumulshi keenanna kaawinete miilla mootoonsino. Daliil Qaasim. Amaalete mini harisino shoolki doyicho lemina leekki uurrinshu songo aana amaalete mini waantichu songaafichi kalaa Tarsi Hobbaasihu bayiriidi seeri uyino biilloonyi kaiminni gumulsiisaano bissa jeefishsha uurrinshu komittanni keennanni keeshshinoonnita qummi asse aanteteno dagate danchu gashshootinna latishshu xa'mo dawarate irkonna harunso assinannita xawisino. Amaalete minira honsu agani loosu gumulshi keeno shiqishinohu woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Mesfini Melkaamu Handaaru handaarunkunni loosantino loossara danchu gumulshi noota kule, sae sae leeltanno mommoddo taashshatenna dagate ledo halamme loosate murci'raanchimmatenni loonsanni hee'noonnita buuxisino. Qaru gashshaanchi ledoteno dooraminnoha badalate widira mitto kume mitto xibbenna lamala lame kuntaala mixo amande shoole xibbenna ontawo kuntaala gumula dandiinoonnita xawise, Saadate sircho woyyeessateno lamala xibbenna sajina sase saadate sircho woyyeessate mixo amande sasu xibbinna honsayina mitte saada sircho woyyeessa dandiinoonnita xawisino. Rippoortete aana hedonsa kayissinori amaalete mini miilla ollaa olluunni xaadissanno buussanna doogga hanafante gumulama hooga, xalalu anganni way qarri, quchumu giddo latishshu loossa aja, caabbichunna wolootta hajubba aana hixamanyine loosa hasiissanno gede xawissino. Ka'ino hedubbara hajo la'annonsa bissa dawaro qoltinoha ikkanna way tuqishshira babbaxxitino uurrinshubba ledo halamme loonsanni hee'noonnita buuxissino. Barraho amaalete mini kalaa Pheexiroosi Qeepharoha amaalete mini qara songaafichanna kalaa Derejje Daannisoha woradu aanticha gashshaancho asse mootoonse wolootta kaawinete miilla mootimmano kaajjishinota woradu mootimmate xaadooshshe hajo borro mini odeessino. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno. Odootenni ledo'ne keeshshummate ani Ameleworq Uurrisote. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawubba ledo dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.